No stress. Ngasipoti mwana bwana. Yawe. Utuvuga mu Cyongereza bavuga ngo imikorola we Yesu. Mu Cyongereza bavuga ngo iri kurutu. None se. Umfata. Hari ukuntu gahunda zifata rero. Ni kojeje hara hakurya. Banguye kuruntu rwo bita ngo norojombo. What? Rujumba mbese. Bacita mu Cyongereza patato. Abakire barahaze aho bageze no cyagufanya bazijugunya mu bimwe. Reko ngo Banyavoka wese ka cyagwana pakuva mu Cyongereza cyagufanya end voka. No GCSE. cyangwa ni cyagufanya sebe